Kafukufuku waonetsa kuti anthu ambiri aku America, more than 60%, akufuna Israeli isiye nkhondo. Koma tikapita pa ground, President Joe Biden akupanga zosemphana. Akuthandiza Israeli ndi zida za nkhondo komanso ndrama. Tikayang'ana mbiri, dziko limeneli limakonda kulimbikitsa ziwembu maiko osiyanasiyana. 1893 ku Hawaii kunali mfumukazi, komanso kumalimidwa mizimbe yochuluka. Mfumukazi inkafuna minda ya mizimbe ikhale m'manja mwa nzika, pamene dziko la America limatsutsana nazo. Posakhalisa mkangano unabwera pakati pawo. Zotsatira zake, America inatumiza asilikali ku Hawaii ndi kulanda boma. Mfumukazi inamangidwa, komanso minda ya mizimbe inatengedwa ndi alimi aku America. Kuyambira 1893 kudzafika lero, dera la Hawaii limamwidwa ndi America. 1911 President wa ku Honduras, Miguel Davila, ananda minda ya nthochi kwa maforena. Ambiri amene analandidwa zinali nzika za ku America, ndipo mindayo inaperekedwa kwa nzika. Zimenezi sizinasangalatsa America. Anakhazikitsa gulu la zigawenga limene linayamba nkhondo mpaka kuchotsa pa mpando president ameneyo. Nayonso minda ya nthochi inatengedwa ndi zikhwaya za ku United States. Mukhoza kuona pamenepa 1893 America inalanda Hawaii ndi kuchotsa Queen wa kumeneko chifukwa cholimbirana mizimbe. 1911 anachotsa Miguel Davila ku Honduras chifukwa cholimbirana minda ya nthochi. Kuyambira 1950 America inkagwiritsa ntchito CIA kulanda maiko. 1953 mwachitsanzo, Irani inkalamulidwa ndi Prime Minister Mohammad Mossadegh. Dziko limeneli kumapezeka zitsime zambiri za mafuta galimoto. Ndiye mtsogoleri ameneyu ankafuna zitsime za mafuta zikhale m'manja mwa nzika. Inalipo nthawi pamene Mossadegh ankafuna kuthamangitsa kampani ya ku Britain, British Petroleum. Ma British amenewa ankaba mafuta ku Irani kugwiritsa ntchito kampani imeneyi. Ndiye Mossadegh ataona ankafuna kuyithamangitsa. Boma la Britain itamva nkhani imeneyi analumikizana ndi Kermit Roosevelt, mmodzi wa akuluakulu a CIA. Anamuwuza kuti aise tikufuna kutithandize pothana ndi mtsogoleri ameneyu. Anampasa chithumba cha ndalama, ndipo CIA inapita ku Irani ndi kukhazikitsa magulu okira amene amalimbana kwambiri ndi Mossadegh. Zotsatira zake, dziko linalowa chipwirikiti. Mossadegh anamangidwa ndi kumutsekera ku ndende moyo wake wonse. Ameneyu anafera ku ndende, ndipo America inasankha papeti wotchedwa Mohammad Reza. Anamuchotsa Mohammad Mossadegh chifukwa chona kuti amafuna kuteteza zitsime za mafuta galimoto. Iye amanena kuti tikufuna ndalama, ma revenue ochokera ku mafuta azipindulira anthu aku Irani osati ma British. Ndi ma British anakwiya ndi kumutuma Kermit Roosevelt amene ali mmodzi wa akuluakulu a CIA kuti apite akasokoneze Irani. Iyeyi anapanga magulu ankhondo kumeneko. Zitatero anakwanitsa kumuchotsa Mossadegh, kummanga, anafera ku ndende. Atatero anasankha King Mohammad Reza, ameneyu anali papeti wawo, ameneyi ndi amene analamulira dzikolo kwa nthawi yayitali. Kuyambira 1953 nkuzafika 1979 Mohammad Reza mothandizidwa ndi America ndi amene amalamulira Irani. 1954 America inayambana ndi president wa ku Guatemala. Iwowa amalimbana pa nkhani ya nthochi. Jacob Arbenz analukira kwambiri kuona minda ya nthochi ikulamulidwa ndi zikhwaya za ku America. Ndiye analanda mindayo ndi kuyipereka kwa nzika.
CIA itaona zimenezi inapita komweko ndi kuyambisa gulu la zigawenga. Anakwanisa kuchosa pa mpando President Abbas ndipo anasankha papeti Castilla Amas. Iyeyu Castilla Amas anali papeti wa ku America. Atamusankha kukhala president, anabwezeresa masiteti a nthochi m'manja mwa zikhwaya za ku America. 1960 Patrice Lumumba anawina chisankho ngati prime minister wa DRC. Koma vuto limene linalipo amatsatira kwambiri mfundo za ku Russia. Ku DRC kumapezeka miyala, uranium komanso diamond imene America ndi NATO amayifuna. Ndiye pofuna kuteteza miyala imeneyi kuti isapite ku Russia, CIA inayamba kulumikizana ndi Belgium komanso otsutsa boma. Anamuukira Lumumba mpaka kumupha. 1963 Vietnam kunali mayiko awiri, North yogwadira Russia komanso South yopembedza America. President Ngodemo analamulira South Vietnam kwa zaka 8. Pofika 1963 anasemphana mawu ndi mabwana ake ku America, ndipo CIA inayamba kuganiza zomusowetsa. Ma CIA amenewa analumikizana ndi Army General wa dzikolo Dong Mi kuti agwire ntchito. Mkanthawi kochepa asilikali anawukira boma mu November 1963 mpaka kumuombera president ameneyi. Chimene chinachitika pa tsikulo, asilikali anamunamiza Ngodemo kuti akakumane ku meeting yofunikira. Iye uja anavomera, koma atangofika asilikali anatulutsa futi ndi kumuombera, kenaka anagwa pansi ndi kumwalira on the spot. Akatolika analokhumudwa kwambiri atamva za imfa imeneyi. Ngodemo anali mkatolika woyamba kulamulira Vietnam, ndipo anaphedwa ndi boma la John F. Kennedy amenenso anali mkatolika woyamba kulamulira America. Patatha masiku 20 ataphedwa, nayenso John F. Kennedy anaphedwa ndi achiwembu ku America. Mbiri imatiuza kuti imfa ya Ngodemo inabweretsa mavuto ambiri ku United States. CIA inkaganiza kuti akamupha Ngodemo ayikapo munthu wina amene akhoza kupanga control South Vietnam. Koma after 20 days anaona zakuda. President wawo anaombedwa ku America komweko ndi kuphedwa. Nayonso nkhondo yolimbirana ukulu ku Vietnam inapitirira. Anamenyana 10 years. America inaluza. Asilikali awo ma 1000 ndi ma 1000 anaphedwa. Komanso dziko la South Vietnam linathetsedwa. Mwina ambiri mukhoza kumadabwa kuti amene anagonjetsa America ku Vietnam anali ndani. Vietcong, ambiri timangoti mavete ochokera kumpoto, anawina nkhondo 1975. Atawina anathetsa dziko limeneli la South Vietnam. Panopa kuli Vietnam imene apanga ubale ndi Russia. Ku Korea, America inagawa dziko limeneli pawiri. Poyamba linali dziko limodzi. Pano kuli North Korea ndi South Korea. Kuyambira 1963 ankafuna kuchita chimodzimodzi, koma mavete anamenyana ndi America ndi kuwagonjetsa ndi kupanga dziko limodzi la Vietnam. Dziko la South Vietnam linathetsedwa. 1979 ku Afghanistan kunali president amene amagwirizana ndi Russia, Muhammad Najib Ullah. America sinali yokondwa kuti Afghanistan izilamulidwa ndi Russia. Anayamba kupereka zida za nkhondo komanso ndalama kwa zigawenga zotchedwa mujahideen. Pofika 1990 boma linagwa pamene president wa Afghanistan anathawa. Koma asanachoke mdzikolo, iye anachenjeza America kunena kuti if you leave Afghanistan in the hands of this group, it will be a center of terrorism. Mawu amenewa anayankhulidwa 1980s. Kwa pofika tsiku la lero adapherezera. Afghanistan mujahideen inatulutsa zigawenga zopsa kwambiri zimene tikuzidziwa masiku ano. Osama bin Laden wa Al-Qaeda, Abu Musa al-Zarqawi wa ISIS, komanso Mullah Omar wa Taliban.
onsewa anasudwa ndi America ku Afghanistan, anali mamembala a mujahideen. Bin Laden, Matalibani kaya ndi gulu la ISIS, onsewa America imadana nawo panopa. Koma amene amaphunzitsa ntchito zawo chigawenga anali iwo omwewo. 1979 amapasa zida za nkhondo, ndalama kuti azimba ndi Russia. Atamaliza kugonjetsa Russia, Bin Laden anatuka mujahideen ndi kuyambitsa Qaeda. Nayenso Mullah Omar anatuka mujahideen ndi kuyambitsa Taliban. Kuzabweranso Abu Musa al-Zarqawi anatukanso mujahideen ndi kuyambitsa gulu lopsa la ISIS. Zonsezi zinachitika chifukwa cha America. Mwachitsanzo panopa akusapota Ukraine, koma zida zija zimene zikupita ku Ukraine zina zikuthira manja mwa zigawenga. Patsogolo pake nkhondo imene ikazatha kudzatukanso gulu lopsa kwambiri limene lidzasowetse mtendere America yomweyo. 2003 America inachotsa Saddam Hussein ku Iraq ndi kumupha. Nkhani yake inali mafuta galimoto. 2011 NATO inapha Gaddafi. Mkulu ameneyu amalimbikitsa mfundo ya One Africa, One Nation and One Currency. Gaddafi ankapempha mayiko ku Africa kunena kuti tipange dziko limodzi la United States of Africa, komanso tikhale ndi ndalama imodzi ya mphamvu. Atsamunda atamva mapulani amenewa anakwiya naye mpaka kumupha. Mwachidule sizachilendo kuona America ikulimbikitsa nkhondo mayiko osiyanasiyana. Ndikunena pano anthu oposa 28,000 ma civilian aphedwa ku Gaza. Koma America ikupangabe support Israel. Mayiko 174 pa dziko lapansi, representing 94%, akufuna Palestine likhale ndi ufulu wa independence. Mayiko 4 okha akutsutsana nazo. Mayiko amene akutsutsana nazowa ndi mayiko ang'onoang'ono kuphatikiza America ndi Israel. Last week kunali meeting ku Germany mu mzinda wa Munich yokambirana za chitetezo, ndipo mayiko ambiri anaonetsa kusakondwa ndi zimene Israeli ikupanga ku Gaza. Tikapita ku America, 60% ya nzika za kumeneko akufuna Israeli isiye nkhondo. Koma zimene zikuchitika pa ground, Joe Biden akupanga zosemphana. Akutumiza zida za nkhondo komanso ndalama kwa Benjamin Netanyahu. Zimenezi sizikusiyana zimene akhala kupanga mbuyomu. Amanda mayiko chifukwa chofuna mizimbe, mafuta, nthochi komanso miyala mtengo wapatali.